Nyan ban hebat syeuruga. Keulolah kadang hana geuh meudaeu pih gata nyan. Ci jak gisa lom lé. Nya, meunan. Gisa tu. Oh, ban geugisa nyan ka lheueh geupageue lé Allah, huffatil jannatu bil makareh, ka lheueh geupageue deungon pageue kawat meuduro ujong trieng bak arang kuluh, meunan lah basa gampông jih. Artinya, peukara untuk tamong syeuruga peureulée taterobos berbagai macam kepahitan dan kesusahan. Bagaikan kita bertemu orang besar, ya, lhée lapéh, tujoh lapéh, prajurit kecil, pertengahan dan sampai ke meja raja itu. Cukup le, cukup le taterobos, peureulée talawan. Nah, kembali, meunyoe meunan, uroe nyoe surah dalam hari-hari udeb tanyoe, buet nyang asoe buet nyan ujong jih geupasoe lé Allah lam syeuruga, nyan tidak gampang. Ha, hana gampang. Paléng susah, paléng hék, paléng berliku-liku. Miseue tapeugah tanyoe tahijrah. Phon seucara nol, ya. Berhijrah dari saboh keuadaan udeb nyang hana teupuji, masuk keupada kondisi udeb teupuji. Hal nyan perlu pula tahijrah dalam amalan. Miseue, teubiasa ka meuthon tatueng uduk tabram-bram ie. Brrrr. Nyan peue hana peureulée hijrah? Peureulée, karena yang paling super afdal, yang muafakat, buet nyang lagée neuatô lé Rasulullah. Nah, kan na deungoe man asbaghal wudu'a, ureuëng nyang peujroh uduk, artinya geuhindari bak buet nyang hareuem, geuhindari buet nyang meukruh. Di antaranya nyang ka biasa lumrah teujadi, le geupakée ie. Geupakée ie bram, nyan hana meugeuteupeue, sampoe ngon saat nyoe hana meugeuteupeue, nyan salah. Saat nyoe baleue nyan. Peue tapeugah ata laén mana peureulée pih. Nyan tahijrah, taminah dari kondisi nyang hana teupuji, nyang fadal keupada nyang afdal. Nyan untuk suboh insya Allah ngon kuraman ileumé alim ulama nyang ka jih tatinggai. Keumpat, lheueh nyan ngat sigoe peugah lôn tuan nyang sakra-sakra tapeugah. Diak deng su nyang inoe soe? Keudeh binéh jih deng, binéh jih deng. Hinan peugah deungon lôn, soe, soe peraturan nyan. Soe yue jak jamaah nyang lagée nyan deng su. Soe jamaah keureuja. Deng galak-galak droe. Taibadat, tahijrah dari sikap nyang hana teupuji, taturot tapatuhi nyang teupuji. Maka, tidak boleh dilakukan saf kedua, ya, sebelum saf pertama ini bagus. Bagus kan bagus ngon pikiran, bagus menurut syarak. Berapi, bertepat. Nyoe ka meuthon-thon nyoe tatasot tapi. Na ubah-ubah. Asa rihu alih hana keujak ureuëng nyan meulanyong, kiban lé, kiban lé seubayang hana dibri peraturan seubayang. Laén pat teuh amalan taneuk pujuk droe bak Allah leubeh banyak nyang leubeh disiplin pat. Ci, ci, begitu dah. Ci, ci, pat teuh. Meunyoe seumbahyang nyang paleng teupuji han ék taturot dari A sampai Z, meunyoe i luwa seumbahyang hana peue harab. Tiep-tiep uroe beungoh, leuhô, asa, maghrib, isya. Nyoe singoh meunamu Nabi Allah, ya, tamong masjid, apa ya, puasoe sah lé, sah pertama, sah kedua, payah dahei, hai keunoe lé nendang, payah meunan. Putra geuba geujak u seumeujid. Meunyoe jamaah payah taba buku nyang teutuléh undang-undang jamaah, dari perilaku, bacaan dan sebagainya, baru tajak. Bék tulak ada nyang lé badan pom ikheun. Badan jamaah, ya. Nah, hadirin rahimakumullah, keu ulôn tuan dan nyang mandum nyan, tahijrah, taminah bak saboh buet nyang meukruh, tahijrah keupada buet nyang hana lé meukruh. Ulang, apa dengan? Rô ié bak uduk le-le, nyan huköm jih meukruh. Miseue tapeugah makanan, tapeugah kuah tuhé. Mangatlah kuah jameun, tapi na sikrek lam phét lam beulangöng nyan. Hana meululu, hana mutlak lezat, dipengaruhi oleh rasa pahit, ada satu yang pahit. Ni makruh. Insya Allah na. Ha, nyan ban. Alian nyan bak taubah nyan hék nunggu hék. Kadang-kadang na sikap meunoe dah, peue ya peugah ya dah. Kadang nyan ai peue kan. Ha, hinan biasa tanyoe loh akan jatuh. Meunoe jatuh jameun, karena cerita ketika Allah mengajukan, "Usjudu li Adam fasajadu illa iblis." Malaikat nyoe palu ya Rabbi. Nyan Adam sujud. Meunyoe tadalami kenapa sujud ke Adam, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Allah ketika itu neupeumulia Adam dengan peue? Ngon karangka? Bukan, bukan. Dengan jabatan? Bukan. Dengan ilmu. Ilmu akhirat, ilmu Allah yang paling super hebat. Nah, ketika ilmu Allah ada di benak Adam, ya, perintah, "Usjud li Adam," sujud ke Adam. Bak watée nyan nunggu na sidroe hamba Allah yang meunyoe bahasa nasional jih kan pernah jiketua MPR malaikat kan. Ya, masa nyan. Dan dua boh riwayat, ya, boh riwayat 124 ribée thon gobnyan ka abéh geurukuk sujud lam syeuruga. Bak saboh teuk 80 ribée thon. Gobnyan han geusujud. Kenapa? Geupeuleumah droe tuha umu, geupeuleumah droe le iéleumé, geupeuleumah droe le amalan. Cok saboh poin. Lôn tuan, bina tanyoe inoe mandum ina agam meunyoe na lam batin, hi leubeh tanyoe kadang gét su kée ngon su jih. Nyan ata nyan. Leubeh iéleumé kée ngon jih. Nyan soe-soe lana leumah lam taduek nyoe, nyan teuh keuh beuh teukabu. Mudah-mudahan keu ulôn tuan dan tanyoe mandum nyang ka abéh lé tieb uroe dek mita rahmat bak Allah. Semoga Allah neusentuhlah hati tanyoe untuk jadi tanyoe hamba Allah yang siap tateurimong beulai kasih Tuhan, tapi jangan tumpang tindih dengan perilaku yang tidak terpuji. Wadah-wadah tasalur aspirasi, tapi na tumpang tindih, nyoe keuh lé tabersihkan. Hadirin rahimakumullah, ka keuh, igak nyan terbenam, terasa di batin nyan, Allah geuteupeue, geutanyong, mangat deuh bak kaum, nyoe Allah hana payah tanyong lé. Geutanyong, "Ma mana'aka alla tasjuda id amartuka?" Kenapa sih kamu enggak sujud ketika aku perintahkan kamu? Nyan geutanyong keu soe? Keu tanyoe, meunyoe keudroe keu Allah, hana payah tanyong, ka jameun ka geuteupeue. Peue jih kah ngon biôh teuk lôn peurintah? Ana khairun, geuseuôt, lôn leubeh hebat dari Adam. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Item jih. Hai Bani Yatim, 124 ribée thon ka tarukuk, aneuk manya baroesa tasujud. Maka di sini ya, tapeurayeuk ureuëng ka rayeuk Allah cukup geuhon, cukup geuhon até tapeurayeuk ureuëng ka rayeuk Allah cukup geuhon, dak jeuet bri deh. Nyan watak, watak nafsu. Cukup brat. Allah ka neupeurayeuk, neupeumulia ngon iéleumé, neupeumulia ngon seumbahyang, peumulia ngon solat jamaah, itanyoe mantong na benci, sujud apa yang kita bencikan? Hana pernah rugoe saboh bungkôh bu Nabi. Allah geucipta, geubri nikmat, kesehatan dan sebagainya, enggak pernah seitu bencinya Allah ke dia. Itu yang urusan. Pajan tasuplai kesehatan ke dia, pajan. Sehingga menaruh benci. Allah telah memuliakan dia dan amal ibadah dan iman. Ingatlah. Ya, aba. Han. Bak tatundukkan nafsu kepada yang benar, maka Nabi itu tadi sediakan huffatil jannatul makareh, Tamong syeuruga sangat benci hawa nafsu. Leupah taék, leupah talingkeue, ha jadi talôb. Itu beban. Kedua titik kali itu beban. Nyang talôb meukreh rhueng, nyang talingkeue meukreh pha. Itu tidak aman. Tetap ada dua sudut pandang yang masuk ke kita. Ketika tapiléh amal akhirat itu benci nafsu. Kembali itu keu ulôn tuan, keu tanyoe mandum, meunyoe na pih, meunyoe na meurasa leubeh tanyoe lam amal agama, nyan jicok keusimpulan ju, teukabu. Peue jak seumayang jamaah cilek-cilek, nyan ka keumat baru ijak. Kadang nyan teukabu. Jadi ingat, Allah mantong hana diknan beungéh geuh kareuna kon buet mungkar, ya. Hai keukurangan siapa pun pastilah. Tapi han trok neuklaim meunan, nyan teuingat. Jadi enggan gobnyan kareuna droe hebat, nyan peue ujong jih 124 ribée thon geuibadat, geutulak lé Allah. Geubi lakam nyan Iblis. Artinya apa? Diknan hék, diknan leulah, 124 ribée thon geurukuk, meusiringgit 5 rupiah hana yum bak Allah. Itulah penyakit hati. Ka tapuasa, ka taseumbahyang, ka meuthon. Teukabu até hana umu 80 ribée thon, baru na umu tanyoe 50 thon, baru na sampoe alèh-lhèe thon teungoh meunan ka leubeh kureueng. Beu teukabu ék mungken han anco. Anco. Terusir dari kebaikan lantaran penyakit yang mengendap di iman hatinya. Teukabu dulu. Hadirin rahimakumullah, nyoe keuh bacut amalan tamong syeuruga, tahijrah. Miseue dalam amalan tahijrah. Jadi, meunoe lôn tuan keunan peugah, ilmiah mantong-mantong nyang tampil bak tanyoe, peue miseue seumbahyang, ilmiah seumbahyang. Dari wudhu, dari segalanya, bék roh tapeutamong selera tanyoe lam amal seumbahyang itu. Nyan payah hijrah, payah tahindari. Miseue dalam sudut bacaan, taeu ilmiah bacaan, bacaan lam seumbahyang. Bék tapeugah laén, dapat seumbahyang, tana, tapeugah laén, tahana. Nyang tapeugah murah ka hana geujak ureuëng mandum. Peugah na, nyoe mandum na, mandum na baca, nyan boleh tapeugah. Surat nyang tamam meusigoe pendek, nyan afdal kheun huköm baca seumbahyang. Satu. Yang kedua, beradik kakak baca Quran lam seumbahyang itu sunat yang kedua, afdal. Nyan ibadah salat bagaikan ureuëng meukat, teuntée tapiléh nyang laba. Na laba 2000 han tabi, karena leubeh hebat laba 3000 ngon laba 2000. Jadi teuntée tabloe nyang laba 3000. Itu ilmiah. Jadi, peugah tabaca, tatong udhu, itu yang badan kosong, yang tampil hanyalah wahyu. Ilmu itu sari wahyu, kenapa tidak mulia? Oh, ban taculok ternyata penyakit. Taculok heuet tanyoe lam ibadat Allah penyakit. Han lé terpuji. Game si lam sampoe. Na ureuëng lôn tuan peungalaman dari dah. Kengkok-kengkok geubaca lagée seungke lam puwong. Adak meuka ni ka kumat bak babah beuna, hai tapeugah lé. Kan tabaca lagée huköm beudeh keudroe, bék meuganggu gob. Di Teungku Imum geuikam inoe, sep, sep, sep. Keudeh-deh bak makmum abéh deuh. Alèh kiban cara na keureuja. Nyan peureulée tahijrah. Jadi ulang, nyang mulia nilai jih nilai bak agama, nyang hana meuiseuk-iseuk, lagée ngon takeureuja teuk nyan geukheun amalan ilmiah. Al-ilmu imamun, ilmi imam, wal amalu tabi'uh, amalan makmum. Istitet pedoman keu imam. Imam nyang bodoh. Na cara laén nyang leubeh terpuji? Hana. Jelas hana. Nyoe Teungku keu lôn tuan tanyoe mandum lheueh pih ka yakin taseumbahyang. Bék lé tapasang selera droe dalam seumbahyang adak jeuet. Ata nyan mandum tapakée, sabab ka ata tasot tiep uroe. Keupeue tak peuroh tanyoe? Hana terhormat, walaupun sembahyang itu sah. Óh ban takheun surat-surat Ar-Rahman, saboh surat 20 rakaat. Leubeh gét takheun Qul Hu ata tasét, surat laén, i Tuhan, ka lagée tanyoe hana kuasi ata tasét. Nyan tanyoe. I Tuhan gazi, sigoe takheun saboh surat. Saboh surat keupeue ta-ara-ara, dek tukak siban, tukak meutatoho talé tingkat rakaat keulhée, mantong tukak siban. Nyan tu. Nyan hana meulanggeh. Lôn tuan hana meulanggeh. Lôn tuan ulang sigoe teuk. Bék roh tanyoe tabaca meuadon-adon. Nyan, nyoe kon tapeugah han sah, hana tapeugah dong han sah, hana tapeuhina amalan gob, kon nyan maksud. Tapeugah ilmiah amalan. Sebab ka treb tanyoe berkecimpung amalan. Sabe-sabe roh selera heuet tanyoe. Al-mujahidu man jahada hawa. Gohlom mulia ibadat meunyoe gohlom tapeutingku heuet Nabi keu heuet nafsu tanyoe lam amalan. Ka tapeutingku, ka hebat. Mantong taculok heuet tanyoe lam heuet Nabi, hana hebat. Walaupun sembahyang sah. Sembahyang ka treb ka sah, hana takheun sapeue, amin, tatikui ka sah hai jih. Nyoe teungoh tabincangkan buet tiep-tiep uroe, buet ilmiah. Amal tanyoe beumeuilmiah. Bék na roh selera tanyoe. Meunan, teuh bai sah lé ulée teuh. Meurôb adot teuh meukeunong nyoe takheun ju nyan. Kon han sah, berarti nyoe lôn tuan keunoe na itamong selera hawa tanyoe lam amal Rasulullah. Maksud bék na. Gét miseue malam nyoe, miseue. Bak akhé witir lhée rakaat, sumbayang witir teuh bak rakaat beuna sabih surat Al-A'la. Keudua kafirun, keulhée kul, kul, kul. Nyan warid meunan neuduek, nyan meunyoe basa meusin ya, suku cadang asli. Kon rakitan. Geukheun teuh Al-Qari'ah. Nyan selera geuh nyan, kon selera kul. Na sah, sah. Sapa nyang teuntang? Tapi seupôt heuet, heuet droe geuh, kon heuet seumbahyang geukeureuja gobnyan. Nyoe tapeugah ngon jeulaih nyang meuri, nyan peureulée tahijrah, kareuna nyan amalan nyang leubeh mulia, tuboh kosong, lahé ilmu, ilmu ibadat nyan mantong tapeubuet. Nyan hijrah. Ha, kon hijrah tinggai maksiet jih si, ka treb ka. Nyoe lam amaliah peureulée hijrah. Jadi sabe-sabe uroe-uroe, maka keujeuet ideh uroe kheun meunoe. Nyoe peugah bah kira beu. Ha. Ureuëng kari, ureuëng kaya, sabilillah. Gata peubuet lam donya dia. Ya Allah, lôn Tuhan, tahfidz, ya Allah. Tahfidz sigoe-goe geupeucaya lé ureuëng nyoe geuyue dari imum. Sering lôn Tuhan dari imum, dusta gata keu Tuhan. Nyan Tuhan geuseuôt malaikat, meunyoe Allah, i kamoe pih dusta. Nyan, bahkan ka baca nyang galak-galak droe ka peuleumah kari bak gob. Nyan geukheun Tuhan kontan. Ikah peue ilôn Tuhan, ya Allah. Hai ku Rasulullah bela agama, peudong agama, jihad, dusta kah kheun Tuhan. Dusta malaikat, bahkan ka muprang nyan, ka tueng bela ka ipoh yah keuh. Ngai kheun kah beuhe. Hana balasan. Ikah peue amalan? Ilôn Tuhan, ya Allah, sebahagian anugerah Droeneuh ka lôn bagi-bagi infak. Dusta kah, bahkan kah ka bi nyan ngai kheun kah murah até. Berarti na roh droe seudeukah amalan agama, roh gobnyan di dalam, maka geutulak lé Allah. Baca Quran amalan agama, roh droe di dalam, maka Allah geutulak. Nyang geutulak teuh nyang Allah meululu. Walaupun hana geusu, Allah roh, huköm roh, makhraj. Hana panggilan laén. Hana galak gob, kon ibadat keu gob, ibadat keu Tuhan, ka roh bak Tuhan, keupeue tapeutimang ureuëng seumbahyang Tuhan. Seumbahyang Tuhan kon Tuhan tapeutimang. Kon bagi hana mangat jih takeu tarasa, peue urusan jih? Na syeuruga bak jih, hana nuraka pitan. Ulang hadirin. Meunyoe meunan, nyoe keupada tanyoe nyang na hinoe singoh meunamu panyang Nabi Allah. Nyan bék lé nyan arah-arah seudong ju seu bék payah tahôi tasot. Payah tahapi boso. Nyoe hinoe hana ureuëng dong jideh. Nyang geude keubi imum hana adab. Gohlom beres seu imam tidak boleh takbir. Urus saf lebih baik dahulu. Adab. Pantô lé. Pane nyang tong keunoe lé, tong keunoe. Baru jitakbir. Nyan meutuléh, meutuléh lam huköm salat jamaah. Keupeue teuma tiep-tiep uroe tanyoe le nyang kengkeng. Pajan tanak pajoh beulemak, beumameh, beusantan keulapak muda adak dua reungat pajan. Pajan tarasa dikarab meuninggai deh. Ha, hadirin rahimakumullah, meunan bék na salah lôn tuan, bak lôn tuan peugah nyoe hana maksud untuk peuhina-hina gob, tapi keujelasan transparan, bék lé meuulang buet nyang keuliru dalam peulaksanaan amalan hari-hari. Na laén jalan tapeujeuet hana, teutap lagée na atu lam peuraturan salat jamaah. Ka lôn tuan ulang sigoe teuk, nyan kheueh bak udhu, nyan beuubeuet nyan bukan keunan kaseb. Tarah ujong telepon dong jaroe tapeutreun bacut-bacut, meunyoe kulah that taculok ju dalam, tangék ngeuk dua goe, kana lhée goe, ié hana lé habéh, tanyoe huköm afdal, bajée hana bulut, tanyoe kira ilmiah. Nyan malaikat geupeudong Facebook kan. Nyan tukang beu-beu-i. Até geu-WA u langét, padum nyang geubu nyan tukang keujaho. Ya, beda pikir hana nyan. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Nyoe kiraman katibin, geu-WA sabe nyan. Ban tanton, "Iqra kitabak." Ban tabaca teungoh bak layeueng, pakai main tombol. Ban ka beu tabaca. Karena keliru bak phon. Insya Allah, hadirin rahimakumullah. Teuh saboh contoh tamong syeuruga nyang paleng geuhon nyoe ék tagrôp. Meunyoe ék tagrôp talôb dua pu teuh beulampôh syeuruga kiban cara. Miseue lôn tuan peugah contoh Nabi Ayub. Mudah-mudahan beukeuh Nabi Allah. Peuingat keu lôn tuan tanyoe mandum keutika berhadapan peukara. Meunyoe jinoe, siôn jeuet di. Meunyoe deungon tapeugah hana peukara, beukasoe jeuet até na peukara. Nyoe tanyoe peugah. Miseue tapeugah contoh, tanyoe lakoe peumeu'ah peurumoh, mangat meunyoe teungoh cinta-cinta, até peukara tasoh muhan. Di peukara ikeue. Nya, contoh meunoe Teungku. Contoh kan. Nyoe manyang pageue tapi leupah geucungkir balik, dia ke halaman surau di depan pintu sudah sampai. Ya, teuh. Sidroe ureuëng lam kawan tanyoe, ureuëng kaya, hai ka, kon kaya brat, kaya lah takheun, kaya ukoran hana jipajoh jakeuet lé. Trok sidroe ureuëng kheun, lakée mutang péng that sijuta, meukarat mak meugang, ka geujok. Na 15 pasa kheun, ka jeuet tapulang péng lôn kheun. Alah, lagée asée ureuëng. Juta péng nyang that dak meudeuk keupiah hana pulang péng. Peue ureuëng gaya ureuëng hantom boh putée rukok. Hana meuta-meuta biru. Ah, ceumarut. Ka, ka mak jaga beureuh nan. Nyoe lubang droe nyoe. Ka. Nyan lôn raya hai kiban ka pulang péng lôn kiban cara lôn tak boleh. Bibit droe. Puro ka deuk, nyan péng juta nyan na liang pulé keudeh. Ipa sigoe tu lé kul. Ka, ka hana bayeue. Nyan teungoh-teungoh soal, nyan peukara. Bak uroe raya keulimong. Assalamualaikum. Ha, nyoe peukara, nyoe tes. Kadang ék, kadang ék. Meunyoe ék, hebat that. Assalamualaikum. Meunoe na peugah bak gata kan. Nyan péng sijuta, bék lé tabayeue ka lôn peuhalal. Dan tateunak lôn ka lôn peumeu'ah. Aji tunyok jaroe sidroe. Nyan meugrôp pageue hana meuteupeh, pageue ka meujungkat ujong trieng lagée Superman, plak lam syeuruga. Geutanyong lé malaikat, "Toh surat, toh surat timbangan droeneuh bahwa ka lheueh geutimbang amai?" "Hana surat," jih lôn. "Hana surat." "Toh surat hisab, bahwa droeneuh ka lheueh hisab?" "Hana surat." Geupeuriksa lagée inoe na dinah cit. "Toh surat droeneuh ka lheueh neujak ateueh tutoe?" "Hana." "Ka gura droeneuh hana sapeue na, kiban cara seupôt umat droeneuh?" "Ah, meunyoe umat lôn umat Muhammad." "Peue amalan lam donya sehingga uroe nyoe droeneuh meuteumé tamong syeuruga hana surat sapeue?" "Ah, meunoe lôn tuan. Ah, asai ka meugeunteut, i rumoh i seumeujid nyan jadeh seumbahyang aju. Hantom peunah lôn tuan udeb meuhadah." Ya, sabe-sabe tueng seumbahyang malam, keucuali teungeut. Nyan keumanan? Meunan cit até trok ureuëng nyang meulakée, walaupun BO, hantom pernah iwoe jaroe. Adak sineuk bawang basa gampông teutap na lôn bi. Nyan malam. Nyang keu lhée lôn jak bak ureuëng maté, até geuseumanoe, geubalek, hana geusapeue ureuëng maté nyan, geutheun-theun mantong. Meunan cit lôn tuan, ka ikheun meunoe, ikheun meudeh, peugah meudeh, hana lôn tuan balah-balah. Nyan keuh amalan. Al jaza'u min jinsil amal. Amalan rahasia di hati, Allah akan geupasoe rahasia syurga hana meugah. Nyan keuh amalan até, teumasok puasa, na komitmen kuat lam até, "Ya Allah, Tuhanku, lôn beurangkaban, han lé lôn dong blah nafsu di mana pun dan di tempat apapun, lôn teutap lôn piléh Allah." Artinya, tunggé seumbahyang geupiléh kiban nyang gét bak Allah, baca seumbahyang kiban nyang gét bak Allah, éh kiban nyang gét bak Allah, beudôh éh, semuanya tacok keusimpulan mandum-mandum ban tabulet, keusimpulan akhé jih, udeb donya uroe phon sampoe maté, nyan saboh paket ialah peumeulih-meulih nafsu. Ya, tapeupatah selera mangat bak nafsu, siteungoh jih meungéng-meungéng, tapeuduek bak jih beuban seumbahyang 20 rakaat, 23 rakaat, tamah até teungoh hina-hina jih, tamah Quran, teungoh hina-hina jih, tamah zikir, tapeudie laju nafsu, tapoh nafsu pajan. Meunyoe tinju bak ronde keutujoh, nyan tinggai tapoh-poh sagai, hana ék balah lé. Artinya apa? Ketika nafsu ka leumah menerima kebenaran, watée nyan kita menghasilkan proyek akhirat. Nyoe teungku tujuan jih. Nyan kode main jih lagée nyan. Lheueh tapeuhina bak saboh sudut hana tabi nyang mangat, hana tabi mangat éh lé keu jih, hana tabi mangat pajoh, mangat jieb, mangat berpakaian dan sebagainya, jih ka hina. Sudut laén tacok beuban, teungoh hina jih tabeuban deungon rakaat seumbahyang, tabeuban deungon baca Quran, baru dia mujahadah. "La istaqamu 'ala tariqati," nyan meunyoe sabe meunan, "la asqainahum ma'an ghadaqa." Lôn plé rahmat keu gata. Hadirin rahimakumullah, nyan keuh bék panyang that, karena taseumbahyang mantong 23 rakaat teuk. Lôn tuan ulang sigoe teuk, geutanyoe neupeuingat bak ngon, bék lé tajak u seumeujid payah tauroh bak dong seuh, peumuphom dong seuh droe teuh, peumuphom tanyoe turi seumbahyang, bék le-le bayi nyan le that tabzir, padub teuneuh rekening rezeki. Kumai. Mai, ya. Nyan keuh meunyoe mungkin, nah, neuba péng 10 ribée sitiep beungoh. Hana neuboh inoe, neuboh idéh, pokok jih, iktikeuet ngon Tuhan. Keudroe 5 ribée, tameuseudeukah 5 ribée. Meunyoe jeuet lagée nyan lah. Ya, pulom neuba 50 nyan seudeukah. Nyan hana peugah lé. 10 ribée sibeungoh, itamong phek. Keunan phek, gée ureuëng teuh jak seutôt ôn indai, diphek langsong u Jakarta keudeh. Man 25 juta, hana ibirin nyan. Begitu pluek tacolok, langsong waras 7 juta, Haji Khalid. 7 juta, 10 ribée 7 juta, tamong phek. Tatamong deungon nyang pat Allah pura-pura, pura-pura. Kali takirém phek melalui rupiah, tadong teuntara Allah. Kema, nyoe bék dikeumeunoe kafé, nyoe contoh sigoe lôn buat. Allah, ya Allah, neucok lôn po. Ka buhuk lôn desya, ya Allah. Neupeuteungoh lôn bak beungoh nyoe po. Meurasa hana geupeureumeun, tagisa lé ho. Kadang hana geupeureumeun, kugisa lé ho. Beurangkaban, meunyoe gohlom geusambot, kugisa sabe, kugisa sabe. Nyan ban seutelan. Kan gampang, eh? Ka jeulaih kan? Ya, jadi nyan keuh leubeh ngon kureueng, mudah-mudahan menjadi peuingat pertama keu lôn tuan dan tanyoe, insya Allah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.